Eskuru y'abamura ya Riokindo nigo yaberege gokorya bya ase Kisemi koirera umubaro munene bwa boroki wakori wa ase skuru yo nigo nonyana bo yairire omechande menge koene kiwagati yabo okubura kwa mache umubaro moke bwa balimu nabo igogokya wechinyumba cyoburaro nabona nigo omoroke munene w'eskuru yo aberega kurugo bore ucyase wizara yexemi nabo igo abarayikorwa se county ya Kisii kwene kyabunango so abaregati nako basira senchire mu yogo kine birengo bitsemi ase eskure yo julikerbo naikira nasayo eskure ya Riokindo boys yogo toka imeye bunge abo machoge barabu ewodi abo kimonge ni gasege kegetambe yabereke gwege kana asogo karibu ya ase Kisemi ankoro kujera dorina je principio ya Riokindo boys high school na Riokindo na mwenye manyete ne skuru ya moya abo kiria cha bere skuru kiri Gusii yaito kuitera samangana masomo na mangana sports. This is one of the oldest schools in our region. Pero mukyoyo ase Kisemi nige skuru yo yaberege kubarikia abana bange kurwa chinsemo cha Kenya kuirero mubaro bw'abana ko ba omonene igo skuru ye asama tukanya reko baga wetamagera makeiga yanyare wa attract abana kuri chinsemo chinse mu country yaito munabono kuru Nyanza region kuru Rift Valley kuru Nairobi anya nabo emechando nigo yaberege kwenerigwa buna umuchando bwa mache ogokya kwichinyumba cy'uburaro okubara kwa balimu barikire na yandaye amange population ntobugate okuganyo konene sana munabona nsemo y'abalimu ntobugate bali mu bayisaine munabona ntobugate 50 teachers barikire na teacher service commission na 50 wakali kwa na board yosaba yuri batagete mo classrooms batagete mo laboratories n'ibindi binekibesa kikoira Nima Ethereum was not built in a day, lakini tosiko chaka ngora naboko nyara twagakire skuru yaito yabere complex noko gani kumoro kyo monene bwe skuru yo Mistorina noko nyoro bokonyi korwa saba ibori ababwatani nabara iborogongo rwa Gusii umu waziri bwe Kisemeze Machogu no mugabana bwe county ya Kisii ko basira asebi baremete eriyo abana gotwara amasomo amaya ariko gania stakeholders baito musiri abayibori babwaterere skuru umwesimi waito obadia barongo neranye bwaterere anyesire mono kubwa mono na njarete got promise 5 million chukwa gajere dormitory ya yete nabona are kugania kumuimisanga asiboto sira senseme yo gara tokonya mono na indento mwakiro ya mono na nyasaye na nyareka wa komosesenya nabo igona gavano ito na to promise tina na nyareka sire skuru ye I hope na korebo the ministry ya ito through our beloved CS for education the honorable Sekiri Machogu nere na batwa tware ya ngabe ko kubakazi skuru ye kibesanjiri ke ministry ke infrastructure fund skuru njanya go benefit asego tokonya irinde skuru ye nyariko bage ekwaga chuya egudumie nyariko bage kwa abana te quality education iyo guchonyara kubage kubakonya mambi Ripoti ligeta seni Ndizi TV korwe bunge abo machoge borabu